testyn heno i weld yn y ddengyd yn ôl Matthew, penod 24 ac adnod 13 Iesu Grist. Ond y sawl sy'n dyfalbarhau i'r diwedd a gaiff ei achub. Ond y sawl sy'n dyfalbarhau i'r diwedd a gaiff ei achub. Yn ddiddorol iawn, mae'r geiriau yn cael ei ailadrodd gan yr arglwydd, oherwydd os sy'n ni'n troi nôl i benod 10, yn yr un efengyl, ni'n cael yr un geiriau. Ar adeg gwahanol, yn amlwg fan hyn, mae e'n siarad gyda'i ddisgyblion ynglyn â y dinistr sydd i ddod i'r deml a hefyd diwedd y byd, ac yn rhoi arwyddion o'r pethau hynny i'w ddisgyblion. Yn hynt ym mhenod 10, rydyn ni'n cael y hanesyn amdano fe yn anfon y 12 allan gyda'i cenhadaeth nhw. Ac yn y fan yna mae yn ei rybyddio nhw o beth sydd o'i blaenau nhw. A dydy popeth yn mynd i fod yn hawdd iddyn nhw. Rai bobl yn mynd i derbyn nhw, a mae rai bobl yn mynd i gwrtho nhw. A dweud y gwir, mae e'n dweud yn adnod 23 o benod 10 fel hyn. A 22 mae'n dweud, a chas byddwch yn fawr o achos fe enw i. Ond y sawl sy'n dyfalbarhau i'r diwedd a gaiff ei achub. A wedi bod yn teimlo y ddiweddar bod ni eisiau, wel, yna un sicr, gobeithio allai rannu hynny gyda chi hefyd. Clywed y geiriau hyn, a atgoffa ein hunain o y gwirionedd sydd yn y geiriau hyn. Hwn a ddyfalbarhau i'r diwedd a gaiff ei achub. Wel, mae'n agor y testyn gyda chi am ychydig gyda'n 3 phen, a byddwn ni'n edrych ar 3 pheth gobeithio yn syml gyda'n gilydd. A 3 pheth fydd hyn. Yn gyntaf edrych ar yr athrawiaeth yn syml iawn, beth yw'r athrawiaeth sy'n cael ei ddysgu yn yr adnod. Beth yw'r gwirionedd? Yn ail, y cysur sydd ac yn drydydd yr her sydd yn y geiriau i ni hefyd. Byddwch chi'n fynd at beth cyntaf felly, yr athrawiaeth sydd yn yr adnod. Mae hyn yn wir am y rhan fwyaf o adnodau, wedig adnodau testyn. Mae'n athrawiaeth arbennig yn yr adnod. Mae'n rhyw gwirionedd arbennig i ni ystyried. Fel y bore yma, buon ni'n edrych ar y gwirionedd o brenhiniaeth. Iesu Grist. Mae'n athrawiaeth yma i ni edrych arno fe. A'r athrawiaeth sydd yn sylw heno yw beth y mae sant dros y canrifoedd wedi galw yn parhad y saint mewn gras. Parhad y saint mewn gras. The perseverance, the preservation of the saints. Ond dwi'n mynd i ddarllen i chi, fel y bore yma, cael cymaint o hwyl ar ddarllen o y cyffesfydd, yn cyffesfydd ni, a dwi'n mynd i wneud yr un peth heno, ond yn erach, achos dwi'n mynd i ddarllen ei gyd, nid yr holl cyffesfydd, ond dwi'n mynd i ddarllen i chi erthygl 34 a o'r ein cyffesfydd ni, wedi dweud o'r blaen. Darllenwch y cyffesfydd, gobeithio bod copi gyda chi. Dydy e ddim yn sych. Mae yn gynnes ac yn help i ni. Mae'r dynion yma yn dynion ysbrydol iawn. Am barhad mewn gras. Gydewch ar hyn a fe sonion ni am rai pethau ar ôl I fi ddarllen. Y rhai a wnaeth Duw
yn gymeradwy yn yr anwyliad, a alwodd e fe yn effeithiol, ac sydd yn cael ei sancteiddio gan ei ysbryd, ni allan syrthio'n hollol, nag am byth o gyflwr o ras, ond cynherir hwy yn sicr hyd y diwedd, a hwy a fyddant gadwedig. Nid yw ei parhad yn ymddibynnu ar ei hewyllus hwy ei hunain, ond ar anghydnewidioldeb arfaith Duw, etholedigaeth gras, grym cariad y tad, digonolrwydd iawn Crist, llwyddiant ei reolaeth undeb agir, preswyliad yr ysbryd ynddynt, had Duw ynddynt, natur a chadernid y cyfamod a ddewid y llw Duw. Wyddi ar bethau hyn, y mae ei parhad yn sicr ac anffeiledig. Y gallan trwy dentysiynau Satan ar byd a mawr nerth y llygredd sydd yn fynd hwy ei hunain ac esgriwliso defnyddio moddion i'w cynnal, syrthio i bechwydau ac aros dros rhyw amser ynddynt a thrwy hynny anfodlon i Duw, trystau yr ysbryd glân, amharu ei gras, colli ei cysur, caledu ei cylonau a cholli ei cydwybodau a thynnu barnau tymhorol arnynt ei hunain, niweidio eraill, a gwaredwyd o achos Duw. Eto, cedwyr rhywi trwy allu Duw, trwy ffydd i achalwriaeth, ond gwneir ei cwmpiadau yn chwil iawn i ddynt. Mae rai sydd yn parhau i fyw yn dawel mewn pechoedd ac yn ymgysuro i fod mewn cyflwr grasol ac arwyddion trymiol arnynt ei fod yn ei twyllo ei hunain, o bleid nid parhad i etifeddiau mwynhau o breintiau i wneud o parhad mewn gras, ond parhad mewn sancteiddrwydd, diwydrwydd a gwyliadwriaeth, mewn agwedd o rodiad sanctaidd ac ymarferiad difrifol o bob dyled swyddau amoddion gras yn Duw, ac nid oes dim yn fwy groes i bechod na pharhau mewn gras, a neb a parhau felly mewn gras, hyd y diwedd, a fydd cadwedig. Yn sylwi fyna, bod yna ddwy wedd, ddwy ran i ddythrawiaeth yma. Y rai mae Duw yn galw, i fod yn Gristnogion, mae'n ei cadw. Amen. Y bobl wedi dyfio fel hyn yn unwaith. Unwaith i chi'n Gristion, i chi'n Gristion am beth. Dydy e ddim yn bosib i rywun fel mae rai pobl yn dweud gwybod ras. Dydy ddim yn bosib. Unwaith i chi yn Gristion, chi'n Gristion am beth. Os ydych chi'n cael bywyd tragweddol, mae bywyd tragweddol ydych chi. Chi ddim yn gallu colli hynny. Felly, methu cwympo. So dyna'r preservation. God will preserve you. Duw yn eich cadw chi tan y diwedd. Mae y ddewyd yn sicr. Dydy e ddim yn dibynnu arno ni. Mae'n dibynnu ar ei ddewyd e. Yr ochr arall i'r gwirionedd yw dyfalbarhau. The perseverance. Sef hyn, y rai sydd yn dyfalbarhau yw rhai fydd yn derwedig. Hynny yw, mae'n dystiolaeth i bobl. Mae'n brawf i bobl. O bwy yw Cristion go iawn fel Peter. Y rai sydd yn dal ati, tan y diwedd, nhw yw wir Gristnogion. Yna dywedodd yr Iesu wrth yr Iddewon, a gredasant yno, os arhoswch wi yn fy ngair i, ddisgyblion i mi ydych yn wir. Fel oedd yn dweud yn y cyffes ffydd, ydy mae'n bosib i Gristnogion i gwybod, mae'n bosib i Gristnogion i wrthgilio, ydy ac i ni gyd yn gwybod. Ond, os yn wir Gristion, y fydd y person yn dod nôl. Ac fe fydd Duw yn ei cadw nhw.
Bydden nhw'n flin maen nhw wedi cwympodd, a fe fydd y ddrwg wedi cael ei wneud. Ond bydden nhw yn cael ei cadw. Os yw rhywun yn honni fod yn Gristion, ond wedyn maen nhw'n gwrthwylio a byth yn dod nôl, wel, yw'r person yna ddim wedi credu mewn gwirionedd. Dyna'r athrawiaeth felly. Dyfalbarhau y saint mewn gras. Oedd rhywun yma ddim yn hir yn ôl yn sôn am athrawiaethau gras, the doctrines of grace. O'n i'n meddwl bod y dda i ni edrych arnyn nhw rhywbryd. Mae yna 5 ohonyn nhw. Falle bod rhaid i chi gwybod, falle di chi ddim. Dyma'r 5 ni. Weithiau mae'n cael y llythrennau yr acronym, TULIP, PAP yw hwn, diwedd, the perseverance of the saints. Dyma ni. Y rai mae Duw yn ei achub, mae'n ei cadw am y diwedd. Amen. Yr ail beth, y cysur sydd yn hyn. Wel, chi'n gweld y cysur, mae cysur yn eitha amlwg i'r Cristion. Ond, cyn hynny, mae'r adnod yn cymryd rhywbeth yn gyniataol yn dydi. Mae yna wirionedd sydd tu ôl i adnod ein testyn ni. Ydewch eto, ond y sawl sy'n dyfalbarhau i'r diwedd a gaiff ei achub. Pam yr ond? Wel, mae'n awgrymu yn dydi, bod yna ymdrech. Mae'n awgrymu bod yna peryglon. Mae'n awgrymu bod yna bosibilrwydd real bod chi ddim yn mynd i gario ymlaen, bod chi ddim yn mynd i barhau, bod chi ddim yn mynd i dyfalbarhau. A hynny'n wir oherwydd mae'r bywyd Cristnogol yn ymdrech. Oherwydd mae yna broblemau yn dod. Oherwydd mae yna gystaddiau yn dod. Mae yna ddioddefaint yn dod. Mae'n anodd. Dydy'r Beibl ddim yn cuddio hyn oddi wrth ni. Dydy Iesu Grist ddim yn cuddio hyn oddi wrth ni. Dydy Iesu Grist beth yn dweud, os ych chi'n dod at ei, fe fydd yn hawl. Ddim yn gwbl. Mae'r llwybr yn glir sydd yn arwain i fywyd. A dyma y cyd-destun, yn dyfed. Mae fel wedi dweud yn barod yn sôn am y diwedd. A beth sy'n mynd i ddigwydd ar y diwedd? Mae pethau anodd yn mynd i ddigwydd. Pethau diflas yn mynd i ddigwydd. A mae'n mynd i fod yn anodd i Gristnogion. Fech tryddodi'r chwi i gael eich cosbi. S'n ddim yn hoffi hynny. Ac i gael eich lladd. O, fi ddim yn hoffi hynny. A chas byddwch gan bawb o fy achos leenw i. A'r pryd hwnnw bydd llawer yn cwympo ymaith. A byddwch yn brydychu ei gilydd ac yn cysau ei gilydd. A bydd yna broffwydigau yn codi. A bydd yna drygioni amlau. A bydd cariad llawer yn oeri. Ac yr un peth nôl yn pen o 10 pan mae'n anfon y 12 hyn, gyda'r cenhadaeth. Mae'n rybyddion. Chi'n mynd i gael amser anodd. A nid yn unig i'r 12, mae'r rybydd yma. Ond mae fel ni'n dweud, i Gristnogion a hyd cenedlaethau. Acta 14, 22, Paul yn siarad â Christnogion Lystra ac Iconiwm, gan gadarnhau yn neud i'r disgyblion a'i cynghori aros yn y ffydd, ac mae trwy lawer o orffrymderau a mae yn rhaid i fynd i deyrnas Dduw
Awyr wrth yn erau, wrthrw, bydd yn anodd i chi. Cofio fe Iesu Grist, yn y byd, gorthrynder a gewch. Mae gair yn golygu fel gwasgedd, pressure. A bych chi'n y byd, ym mhobol i, chi'n mynd i gael yn pressure arno chi. Trwy'r amser, pressure, gwasgedd yma. Dim gwely o flodau i byd e, trwy'r amser. Y byd gwasgedd arno chi. Ond eisiau pwysleisio hyn yn dos e, oherwydd un, ni ddim yn disgwyl e, dau, falle bod rhyw gangen o'r eglwys, dim cymaint yng Nghymru, ond falle mwy yn America, yn pwysleisio, wel ddim yn pwysleisio hyn, yn rhoi'r ardal, os ydych chi'n rhywun Gristion, hei, bydd popeth yn gred. Byddwch chi'n cael bywyd wrth eich bodd, a byddwch chi'n cael car hyfryd. Byddwch chi'n cael gwaith neis, a teulu neis. A bydd popeth yn gred, mae Duw yn eich ar i chi. Ddim yn pwysleisio hyn. Ond y fwy yna, dwi'n meddwl bod rhywbeth yn nhw'n i gyd sydd yn disgwyl, yn anghofio hyn. Yn anghofio beth mae'r arglwydd yn yr ybyddion ni, sydd o'n blaen ni. Dwi'n ni'n gallu meddwl o, y bywyd yn mynd i fod yn rwydd nawr. Mae Duw yn ngharu, bydd y bywyd bod yn rwydd. Beth yw'r cysur sydd i ni? Wel, mae yna ddau beth allai ddweud am y cysur i ni. Y beth gyntaf yw hyn. Mae yna gysur yn y ffaith bod ni'n gwybod bod ni ar y trywydd iawn, ni ar y ffordd cywir. Os ydyn ni'n ymwybodol o gystyr a gorthrynder a dioddefau ar ymdrech yma, mae'n arwydd da, oherwydd mae'n ein atgoffa ni ein bod ni ar y ffordd cywir. Weithiau mae rhywun yn rhoi cyfarwyddiadau i chi, neu chi'n gofyn rhywun am gyfarwyddiadau, sut i gyrraedd rhyw fan arbennig. Ac maen nhw'n dweud, wel, mae rhaid i fynd ar hyd yr hewl hyn, ar hyd yr hewl hyn. A wedyn ti'n troi'r chwith, a ti'n cael yn ymlaen, a ti'n troi'r de. Ond falle nhw'n dweud wrthych chi, a wedyn ti'n troi'r cornel, a fe welid i rhywbeth. Fe welid i adeilad mawr gwerth. Neu welid i pont fawr gwerth fyna. A byddai'n dal y sylw. A wedyn ti'n troi'r chwith. A chi'n gyrru yn y car, a chi'n meddwl, ia, bod, mae'n siŵr. A wedyn, o pont werth! O pont werth, o, i cofio fe'n dweud. Fe welid i pont werth, a fyna, dwi'n agos llai. O hyn. Gyda mwyaf i rhywun, os ydyn ni'n parhau a byddai gadwedig. Nid cymaint y cysur bod ni ar y ffordd cywir, ond ble mae'r ffordd yn mynd. Na beth sydd yn bwysig am ffordd yn fe. Beth sy'n bwysig am ffordd yw wedi yn mynd â chi ble chi moyn mynd. A dyma'r cysur i ni, y diwedd. Hwn sy'n dyfalbarhau hyd y diwedd a byddai'n gadwedig. Ni'n credu, wrth gwrs, ein bod ni'n gadwedig nawr. Ni'n gallu dweud wrth bobl, cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Mae iachawdwriaeth gyda ni nawr. Ydy. Ond mae yna iachawdwriaeth yn dod i ni, hynny mae'r cyflawnder yn dod i ni, dyfa. Byddwn ni'n gwbl gadwedig. A bydd y pethau ddiflas wedi mynd yn llwyr erbyn hynny. Mae'n bwysig dweud hefyd hyn, ffrindiau, dim moyn cael beth, mae rhaid i cadw cydbwysau, yn dos e.
Mae yna bendithion i yn y byd hyn, wrth gwrs. Wel, rhaid i ni beidio anghofio hynny, i ni cyhoeddi bobl, os maen nhw'n dod yn Gristnogion, bydden nhw'n fwy hapus nag oedden nhw'n blaen. Bydd bywyd yn well, bydden nhw ddim moyn mynd nôl i'r hen bywyd. Wel, ni ddim moyn o'r argraff bod Cristnogaeth yn diflas. Dyna'r pwynt. Mae Cristnogaeth i ni cael bendithion nawr. Ydyn. Ond gyda'r bendithion, mae'n y groesau hefyd. Gyda'r bendithion. Mae'n anawsterau. Un. Ond rhyw ddydd, os i ni'n dyfalbarhau, byddwn ni'n anwedyd, byddwn ni'n saff, byddwn ni'n manas o cyfan. Dim ond bendithion fi. Cofiwch felly, ffrindiau. Ni wedi cael ein temtio i fydd o wedi gwneud rhywbeth yn wrong neu ar y ffordd o, neu dydw i ddim yn Gristion, o beth hyn yn digwydd i fi, mae rhaid o fi ddim yn Gristion. Na. A Dyw pob gras, yr hwn'ch galwol chwi yw dragwyddol o ddonion trwy Grist Iesu, wedi i chwi ddioddef ychydig. Ie, chi'n mynd i ddioddef ychydig. Ach perfeithio chwi, ach cadarnhao chwi, ach cryfhao, ach sefydlo chwi. Y fydd yn dod, byddwn ni'n saff, bydd dim cystyn, bydd dim boen. Dyw heb gwblad yn eich mwyn. Mae'n gweithio arno ni ar hyn o bryd. Ond rhyw ddydd, bydd y gwaith ar e. Dyna cysur, drydydd ac yn olaf, yr her yn yr adnod un, yr her. Mae'n y her yma yn dweud. I ddechrau, mae eisiau gofyn y cwestiwn. Ydyn ni'n gwybod am yr ymdrech yma? Ydyn ni'n gwybod am y dioddef? Ydyn ni'n gwybod am beth fi'n siarad? Mae pawb yn dioddef. Mae pawb yn dioddef yn y fi. Mae hyd yn oed yr un sydd ddim yn Gristion yn dioddef. Dim ond mae bobl sydd ddim yn Gristnogion ac ar cancer. Mae bobl sydd ddim yn Gristnogion ac mae bob math o dioddefau, gwmws fel ni. Ond i ni'n mynd bellach yn yno, ydyn ni'n gwybod am ddioddef oherwydd rydyn ni'n Gristnogion. A chi'n gwybod, mae Dyw, achos mae'n dad i ni yn danfon y pethau hyn, achos i ni'n Gristnogion. I ni'n dioddef oherwydd ni'n Gristnogion. Dyna pam. Dyw yn dad sydd yn ffordd i ni, yn ein cael i ni, a mae'n delio â ni. Ni'n Gristnogion, ac felly dyle bobl yn ymateb i ni. Falle yn ymwybodol o'r iwernedigau, neu wrthwynebiad. Dim ond achos bod ni'n Gristnogion. Dim ond achos bod ni'n cadw at egwyddorion Gristnogol. I ni'n dioddef oherwydd i ni'n cadw at hynny. Ac i ni cael ein temtio i feddwl, pam ydw i'n cadw at yr egwyddorion hyn? Pam ydw i'n gwneud hyn? Pam hyn? A wedyn, ond ti'n dioddef oherwydd hynny. Oherwydd wyt ti'n gwneud beth mae Dyw yn gofyn i ti. Dioddef y Cristion. I wneud byd yn eich gwaredwyddant. Ac y dywed yn pob gair yn eich erbyn a wy'n gyrwyddo fy mwyn i. Fy mwyn i. A chwythau brodyr. Hwn yn ei mwyn. Ie. A phawb ar y sydd yn ewyllysio byw yn ddiwiol, neu Paul, dyma ffeis, yn Grist Iesu ar y lydyr. Mae'n eiriad dyfrifol nhw.
pawb sydd yn ewyllysio byw yn dduwiol. Byw yn dduwiol. Chi'n ewyllysio byw yn dduwiol? Wel, rydym, chos ych chi'n ewyllysio byw yn dduwiol, fydd pawb yn gwrs Iesu, Lydia, byddech chi yn dal eich erdyn, no doubt. Mae'n mynd i ddigwydd i chi, os ych chi byw yn dduwiol. Rhan o'r gorthynder, rhan o'r dioddau, rhan o'r testyn. Dyn ni'n gwybod am hynny. Ond wedyn ni, dyma'r her i chi am chi. Os yna ni drwg yn bod ac yn temtio chi, dal ati. Ydy'n pwynt gweddio, os ydych chi'n digwydd, dal ati. Ar y darllen y Beibl, ti ddim yn deall y Beibl, anyway, dal ati. Ar y munud cwrdd. Ydy'n pwynt munud cwrdd. Os ddim yn dod, os ddim yn digwydd, ni'n ffredam, neu ychwanegu. Beth am ni roi lan? Dal ati. Yr hwn sydd yn dal ati tan y diwedd. Beth mae Iesu ddysmoedd? Byddonder. Byddonder yno ni. Mae digon o enghreifftiau o hyn yn y Beibl yn dosir. Yr anogaeth yma i ni dal ati. Gofio Hebreaid, 12 ffydd. Ffydd, yr o'r bobl yna'n benod 11, trwy ffydd. Byddwch chi'r un peth, gan edrych ar Iesu pen dywysod ar berffaithwyr ein ffydd. Dylwch ati, fedwch yr yrfa, yr honor o'r sodwy, o'ch blaen chi. Paul yn annog Timotheus, dal ati, bregethu Timotheus. Pa yn meddwl, na'n newid y fy mneges i, na'n ddim sôn am hynny, na'n just gael, Timotheus, dal ati, fi'n di'n ffyddlon, pregethau'r pethau yma, o bydd rhaid yn gweithio ti, ddim moyn clywed am bethau. Cyrraedd i man i fod yn ubydd, Timotheus, pregethau di y gair, dal ati. Ac i'r eglwys hefyd, ni'n ei dal ati. A chwythau brodyr, na ddiffygiwch yn gwneithio'r daioni. Rhaidwch ar diffygio yn gwneithio'r daioni. Eto ffrindiau, falle bod rhaid chi'n mae'n teimlo'n isel. Fi'n teimlo'n isel weithio. Teimlo fel goi lan. Beth bynnag i'w reswm. Falle rhyw swmbol yn y cnawd. Falle amgylchiadau. Arfen. Dal ati. Achos yr un sy'n dal ati tan diwedd sydd yn gadw i. Nac ofna, anes yr ydw i fi gyda fi, na lwr ha, anes yma fi yw dim diw, gadarnhad di, cynorthwya'r di hefyd, ac yn haliad di, ade haelawr yn hyfryd. Yn gorffen, gael dweud wrthych chi am, rydych chi wedi clywed yn o'n blaen. Mae ferch o'n i'n dysgu yn yr ysgol, mae'n mynd o sawl blwyddyn erbyn hyn, mae'n mynd o wedi 20 mlynedd trwy'r bwyd. Ges i grŵp lefel A, i blwyddyn, mae nhw'n grŵp da iawn, mae nhw'n grŵp mawr iawn. Ac fe ddechreuon i'r blwyddyn, ac oedd gormod ohonyn nhw wedi dewis lefel A, wedi ystyried, oedd nhw ddim yn ddigon da. Roedd y gallu ddim yna gyda nhw. Roedd rai ohonyn nhw yn dda iawn. Ond rai ohonyn nhw'n gwybod. Ddim pwynt i fod yma. Ond yna un merch yn y categori hynny, merch o'r enw Lian. Ac byddai'n cofio Lian am beth o'n meddwl, achos fe ddath i'w set tri yn Tygau. Ac oedd hynny'n golygu, chybod, wedi ddim wedi gwneud y gwaith uchaf yn y Tygau. Ac wedi ddim wedi cael gradd rhy dda yn Tygau. Chwaith. Ac yn cofio eistedd lawr gyda hi a dweud, Lian, mae'n anodd i fi ddweud hyn, ond mae lefel A yn dipyn o'n aid o Tygau.
A fi'n meddwl bydde ti ddim yn gallu ymdopi gyda'r safon. Plis wneud yn ystyried rhyw bwnc arall. Ac oedd Ian yn eitha trist, ac o'n i'n teimlo am eitha gwael. Chyfod y goffod siarad fel hyn. A hi. Ond oedd hi, mwyn y ddau yn pledio gyda fi, please. Please, Mr Jones, let this trio. Wel, o reit, dych ti trio, ond Ian oedd yn meddwl ti'n mynd i gallu ymdopi gyda'r gwaith. Ond chyfod o'n i'n sylwi rhywbeth arbennig am y ferch yma. O'n i ddim wedi dysgu hi cyn. Ond fe dechreuodd hi gyda phawb arall. A ffindo'r gwaith yn anodd. Ond pob gwaith cartre, dath i mewn am sicrhau. A gofyn am help. Fel o'n i'n dweud wrthyn nhw, os ydy eisiau help. O wedyn dath ei pob amser egwyl roedd hi'n gymryd am help hefyd. Ac yn hir, roedd hi'n dod i'r ysgol ac cyn gofrestru, roedd hi yn y ystafell hi yn gofyn am help. Ac fel hyn, eithon ni trwy'r tymor, oedd ddim yn bach o joc gyda'r athrawon yn y diwedd oherwydd roedd nhw'n dweud wrthyn nhw'n iawn mewn hwnna yn aros i ti. Ac fe weithiodd hi, a gweithio, a gweithio. Jyst yn dweud y ddameg yna, ond mae'n rai, a iddyn nhw'n cario ymlaen i achub ymlaen â fi. Nes bod nhw'n cael, beth ydy hwn? Dalwch ati yn eich gweddiad. Dalwch ati yn eich profes. Dalwch ati yn eich tirioldeb. Dalwch ati ddarllen y Beibl. Dalwch ati dod i'r cwrdd. Achos, fe byddwch chi gadwedig. Nid weithredoedd yw hyn, nid cyfiawnhad yw weithredoedd. Na. Ni wedi cael ein achub yn ras. Ond mae Iesu Grist yn dweud chi'n brofi hynny, chi'n goffod dyfalbarhau, dal ati, ar y diwedd. Ac yna, fe gewch chi eich coron. Fe gas siarad coron ddod o fe. Coron. Ond coron sydd jyst dros drwy, yw fi coron ni. Bydd Cysnogion yn cael coron yn ddi, sydd yn para am beth. Ac yna cael, mewn haf dragwyddol fydd, palmwyd tig, a coron ddisglaid sydd, yn cadw gan y Iesu pur yw saint, mewn dedwydd fydd, o nefol hyfryd brain. Gadewch i ni fod yn bobl sydd yn gweithio mwyn ennill y goron. 641 i orffen. 641. Na fi fel pren planed